Саблық учан ойнарға шарлығын хумыртқы шарлыла тұрғыза шарадығыны Хакас шонның 12-інді сесінді ұлғылар шөбі алымысыған. 5 жыл аразын айди ағыбондалы 16 кызы хумыртқылып барыған. Амды шон обыстың тестеге ұлғы шилі алынды, Саблық этнограф Кузьма Патычақ шарлығын хумыртқы шарды азыбыстылар. Ол Хакасиядағы науку эстезиялық институтандасында тұрғызылып барыған. Шоқтыра керек ұлғылар шөбінің күстенгеннен мұндай дек Саблық учоны Яков Сунчугашевтың хумыртқы шарды зыпар. Анзы чықтың неміз, бұл учоныйлар шұртыстарының көп жыларын стезиялы тоқсырға шарттықынар. Яков Иванышқа түгі жылда тұрғысылғып ұлы мемориальный шардыны. Кузьма Михайловичқа от бүл сиест таңда боларқышы қақас шоның. Ол 5 жылдың арасына 9 салтарын көздерге ұл шарадығы толтықшы. Ағбындағы Чертігашевтың орамызында тұрғызылған хумыртқы шарының авторы болса, Россиядағы хошылар пірігізінің аралышызы Вячеслав Кученов. Урты керек оларды танық деге, оларды танылығымындығы таңымалардың алқысты оларды тұрғызыға ағбынды, аныңда пасқалы, пасқы аларды пілігі керектір, танығы керектір, ши түл пілігі керектір оларды. Кузьма Михайлович Патачаков аймақ темалық наука тоқыстарын пазарынан пасқа Хакас шының тексі шықтазын үгренген ұчоны. Көп күз салған ұл ұроттыр шылызар кейбіріні ұзарыдар тоқысқа. Аның оқ күстінгінінен Хакас үлкінері ертіріліп бастанар. Аныңар аның ады пістің шонды қажынғада қалырға керек.